Tok tok tok. Ini tuh mau ke dokter hewan. Ini loh, Oru ini loh sakit. Dia nggak mau makan, nggak mau minum. Ini mau diperiksa di dokter ini. Tok tok tok. Tok tok. Assalamualaikum. Tok tok tok. Mana ini dokternya ini? Oh, ini dokternya. Ini dokter hewan ya? Iya. Ini namanya apa ini? Oh, ini rumah sakit ini loh. Rumah sakit hewan Mengtrong. Apa Mengtrong itu? Ini loh dok, ini sakit. Ini namanya Oru. Nah, Oru ini nggak mau makan, nggak mau minum. Coba diperiksa dok, sakit apa dia? Ya apain itu dok? Makan. Gak mau makan. Nggak mau makan ini dia. obat ini. Rasanya kayak Oreo. Nggak diperiksa dulu dok, perut-perutnya apa, kenapa gitu. Wah, alat-alatnya nggak lengkap ya. Ini diapain itu dok? Oh, dilihat. Ada cacingnya. Hah? Emang makan cacing? Iya, Oru, kamu makan cacing? Enggak kok. Dia makan itu kok, kacang kok tadi. Tunggu, kita operasi dulu. Hah? Dia operasi? Tunggu. Tuh keluarin pakai ini. Cacing suka ini. Iu, rasanya buangin dulu. Wow, dapat banyak. Banyak cacingnya. Waduh. Gimana ini? Sekarang dijahit. Oh, dijahit sekarang. Sabar ya Oru ya. Tut. Sekarang dibatu. Sekarang minum obat. Nih, rasanya kayak Oreo. Oh, minum obat. Obatnya berapa kali sehari, dok? 2 hari sekali? Iya. Oh, itu bisa sembuh berapa lama dia? Sembuhnya? Sembuh. 1 hari langsung sembuh? Iya. Oh, iya. Sudah? Iya. Oh iya, mudah-mudahan sembuh ya. Iya. Berapa ini dok biayanya dok? Berapa? 2 apa? 2.000? Iya. Oh, 2.000 murah ya. Nih, uangnya. Terima kasih ya dok ya. Iya. Dadah. Assalamualaikum.